i ailgreu cydoediad, sef digwyddiad arbennig ddigwyddodd yn ystod yr Rhyfel Byd Cyntaf. A da ni wedi gwneud hyn drwy ddefnyddio theatr a pheldroed yn dod yn un. It's been an event to remember the Christmas truce that happened 100 years ago at Ypres during the First World War. So we wanted to do something quite special to remember that very unique event. So we combined theatre and football to make the story come alive tonight. Mae o'n ofnadwy bwysig i gofio yr stori yma. Mae o'r eiliad pam nath dyn rhoi di o'n lawr a cyfarfod i Elin a edrych iddo fo i fyw i lygad a sylweddoli na dyn o 19 ydi o, just fatha ni. It's really important to remember this event because it's so poignant and it's a moment in history where man was willing to put down their guns and look the enemy in the eye. Cyn yr gêm, oedd na griw o Academy Bangor yn chwarae'r gêm, a wedyn nathon ni berfformio wedyn ar ôl gêm a dangos be fysa'n digwydd wrth i ni fynd dros y top a bethau fel yna. Dwi'n meddwl oedd o'n ffordd neis o gofio beth wedi digwydd can mlynedd yn ôl. Ac oedd o'n beth hollol wahanol i gynulleidfa watchad hefyd. So oedd o'n ffordd wahanol o gyflwyno'r stori, so oedd o'n reit neis. Mae o'n rhywbeth sy'n mynd i aros fi am byth, achos mae'n deimlad gwych yn ofnadwy hefyd, achos da chi'n cael teimlad o sut oedd pobl yn teimlo yn y Rhyfel Byd efo'r sŵn yn fwy na be gathon ni hyn yma. Ac y profiad, jyst y teimlad o fod yn ganol rhyfel.